ayaw lang atog lalom nak ha. Ayaw lang atog lalom. Ayaw atog lalom. Ah, sana long leg. Ah! Kagara. Ay, sabar ya. Too tight daw Ate Mayang. Okay, come on. Yang! It's too tight, Yang! Ay, nagtapat mo din doon. Bali. Bali? Ay, ay! Oh. Ay, tanawa ang gwapo-gwapa. Ay, mga gwapas nga mga batas. Mga bata nga mga gwapa. Tapat kayo mo diha. Ako. Swimming time. Ako an. Ay, mga bye. Hi! Hi, bye! Hi! Ayaw, dili. Wala labot. Hi, bye! Wala labot, taas. Ang ulo ra ang pagkita na. Hi! Pane, you feeling better? Okay ra ka? You sure? Oh, come on. Thank you for watching. Oo. Hi! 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 Diri lang. Nak, okay ra si Dudong nak. Mga baby. Okay. Dodong. Wag ko kay ba, wa sa imuhang kuan say. Wa na nag-live ra ba ko? Asa man imong kuan? Asa gibutan nimo? Dodong. Em, you need help, Em? Tabang isa to Ate Mayang. Ang baby ani. I did hold also mine. Mani, how you feeling? Good. You sure? I didn't complicate it on touching the bottom. Unsa ni inday, tight or loose? Tight a little. It's mine. Adala oh. It's mine. Inday. Inday. Call me Inday, okay? Inday Emma. Hi, Inday Emma. Oh my goodness. You are so beautiful. Guwapa, oy. Dodong can swim by himself now. Mo na to mga bay. Okay mga bay. Thank you for watching. Bye. Bye.